Thengpi kerot kanghu atum aphan kenepdun nangji atum amatsi thengpi kerot kanghu. Tangte komat atum? Lake ingnam raikom asai kam kelang Silviculture Range lapen Diphu Central Forest Range atumsi thengpi akethi kerot nangji alar akereng athengpisi kerot kanghu. Ingnam raikom asai kam kelang Silviculture Range lapen Diphu Central Forest Range atumsi thengpi akethi kerot nangji alar akereng athengpisi kerot kanghu pu alam ke nelitum KAT News pen le kapahancha alam kali. Thengpi akereng kerot pen hem anta thengpi kapaba pilap ajok kesung kepho nangvek abangphu pensi laso alam nangchethandunlo. ছাৰ, এনেকাই আৰু, মানে, কেঁচা গাছটো কাটোঁতে মানে ভাঙি গ'ল। কেঁচা গছে কাটিছে, মৰা গাছটো কাটা নাই নহয়। হয় ন? এইটো আপোনাৰ ঘৰ ভাঙিছে নেকি? মোৰ ঘৰ ভাঙিছে। কোনে কাটিছে গছবিলাক? কোনে কাটিছে মানে এইটো পাব্লিক বি আছে আৰু এইটো চৰকাৰৰ মানুহ বি আছে। চৰকাৰৰ মানুহ বি আছে ন? চৰকাৰৰ মানুহ মানে ফৰেষ্টৰ মানুহ নেকি? ফৰেষ্টৰ মানুহ। ফৰেষ্টৰ মানুহ। কেইজন আহিছে? কেইজন আহিছে ময়ো হিচাপ নাজানো, ময়ো তো চকু দেখা নাপায় কেইজন আহিছে। Laso athengpi kereng kerot ahut ingnam raikom asai ke atum ta nangdunlo. Akerengsi kerot pusi pherangke atum karju ahut kesung kephovek abangphu abang nangpachinidun. ইয়াতে বস্তুবোৰ আঁতৰিব দিয়া নাই, একো দিয়া নাই, মোটামুটি মানে গিৰাইছে আৰু এন্তে। আমিতো গাছ গিৰাইছে কৈ কিনি দূৰ দূৰত আছিলোঁ আৰু। অ, বস্তু ওলাবৰ কাৰণেও দিয়া নাই? দিয়া নাই। আহি পেলাই কি কৈছে আপোনাক? একো কোৱাই নাই, এইটো চৰকাৰ, এইটো গাছ তলত কেলে ঘৰ বনাইছে, এনেহে ক'লে। চব ৰাইজেচোন আছে, মইতো ৰেলৰ মাটিতহে আছে, মই চেগুন বাৰীত সোমোৱা নাই নহয়। অ। চেগুন গাছ আছিল? চেগুন গাছো নাই, মইতো ইয়াতে আছে, চেগুন গাছেই নাই, এই তাতে। নহয়, নহয়, এইটো কাটাটো চেগুন গাছ আছিল। চেগুন গাছ, কি ডাঙৰ গাছে আছে, কেঁচা গাছ এইটো বি। কেঁচা গাছ? কেঁচা গাছ। কেইটামান কাটিছে? দুইটামান কাটিছে। দুইটামান। মানে ইয়াত মানে আপোনাৰ ওচৰত, ঘৰৰ ওচৰত দুইজোপা কাটিছে? কাটিছে, অ। আৰু এইফালে চবফালে কেঁচা গছো কাটিছে নেকি? কেঁচা গছো কাটিছে। চবফালে কাটিছে। অ। সৰু গছ কাটিছে নে ডাঙৰ গছ? ডাঙৰ গাছে কাটিছে এন্তে হিচাপত। এন্তে কিহৰ কাৰণে কাটিছে? ক'ব নোৱাৰোঁ, আমি ফৰেষ্টৰ মানুহ, আমি এইটো সুধিবলৈতো আমি নাযাওঁ ইয়াতে, আমিতো দৰকাৰ নাই না। আমি গাঁৱলীয়া মানুহ আৰু আমি চৰকাৰৰ লগত আমি ফৰেষ্টৰ মানুহ কি কৈছে? ফৰেষ্টৰ মানুহতো আমাৰ লগত কথাই নাপাতে, আমি বুঢ়া মানুহৰ লগত কেনেকৈ কথা পাতিব? ঘৰ ভাঙি যোৱা এনে কিবা কৈছে নেকি? একো কোৱা নাই। মই দিম বুলি কৈছে, কেতিয়া দিব? বৰষুণত আজি ভিজি আছোঁ। আজি মানে কেইদিনমান মানে এনেই আছোঁ আৰু। কোনটো আছে আপোনাৰ ঘৰটো? এইটো। এইটো ন? ইয়াত চাৰিবান টিনা আছে, চব বৰবাদে হৈ গ'ল। ইমান ডাঙৰ গছ গিৰাইছে আৰু একটাও ভাল নাথাকিলে। Lahenlo kerot athengpi angtut. Laso athengpi angtut aphan akethi pusi pupo ma mate akereng pusi pupo. Lake athengpi abenglo. Tangte lata akethi athengpi abeng pusi pupo ma. Authority atum pen ke kethitang athengpi kaparotji aphansi ahukum pilo. Bonta Diphu Silviculture Range asaihem angkang arlo along amat akereng athengpi kerot ahut Ranger James Tokbi lapen Ranger ACF Bibison Tokbi atum ketheklongle lapen karjulongle chekok. Authority aron karkan atum aphan authority pen ingsai haiji ma. এইটো চেগুন গছ। চেগুন গছ। চব মৰি যোৱা গছ নে, নে কেনেকুৱা? এতিয়া কেনেকুৱা ক'ম, মৰিও আছে আৰু শুকান, কেঁচা শুকান দুটাও হ'ব পাৰে। দুটাও আছে ন? অ। কেঁচা গছ কটা গৈছে নেকি এনে ইয়াত? এনে এটা লগতে এটা পৰিব আৰু। কেঁচা গছো কাটিছে ন? অ। এটা যদি মানে লগা লাগি থাকিলে, তে এটা কাটোতে এটা লাগি থাকিলে আৰু পৰি থাকিলে আৰু এনেকে। কেঁচা গছটো এনে কটা গৈছে? এটামান দুটামান হ'ব পাৰে, এটা দুটা মাজত থাকি যায় আৰু। ইয়াত মানুহ ঘৰ চৰো ভাঙিছে নেকি গছ কটাৰ পিছত? টুকটাক চাব গ'লে তো এটা দুটা টিংটো ভাঙিছে, ঘৰটো ভাঙা আছে বৰ্তমানে এটা দুটা, আৰু মন্দিৰো এটা ভাঙিছে, এইটো কালী মন্দিৰ এইটো ওচৰতে আছে, এইটো আৰু। Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen ingnam raikom asai kam kelang EM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke amei kepha ahut kapachini ateng ke komatne officers atum jongsi sai keklem kechokche dokok pulote tokjir alo nangpinon. Ingsaipo pusi rat aphan pherangke amei along pen pachinilo. Neli nangtum hoi pen neli kapangdakji abang ke. Komatne officers jongsi kechokche dokok pulote, hadak dharna kedodam an le ave. Council gate along kedodam an le ave. Nane Samson Sing Ingti apark along dharna kedo le ave. Direct neli aphan, mate Karbi Anglong Autonomous Council authority aphan complaint ba memorandum nangpinon, pinpur alo nangpinon. Hadak ke nelitum ingsai. Tangte authority aron karkan thengpi akethi kerot nangji alar akereng athengpi kerot kanghu asai ke atum aphan katarli pado nangji pu cheroktok mate rat asai klembang atum pen Chief Conservator of Forest aphan lamhoi alo kipidam aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen ingnam raikom asai kam kelang EM Doctor Tuliram Ronghang ingsai haiji ma? Lake mo apor si ithan pon.